أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واصرف إلى طاعة وقتك كله لا تتركن وقتا سدى متساهلا. Wasrif lan ngengokno sapa sira. Wasrif lan ngengokno sapa sira. Waktaka ing waktu ira kullahu yuskabiyane wakti mencolot ya. Waktaka ing waktu ira kullahu yuskabiyane wakti ila taati maring pira-pira pangabekti. Wasrif lan ngengokno sapa sira. Waktaka ing waktu ira kullahu yuskabiyane wakti ila taati maring pira-pira pangabekti. La tatrukan ojo ninggal temen sapa sira waktan ing wektu sudan ingkang nganggur, sudan ingkang nganggur, mutasahilan haling gegampang sapa sira, mutasahilan haling gegampang sapa sira. Loh. Lagi piye maksudnya? Nah terus? Takut tanggal kok iki? Gitu kok misalnya cerita. Sing gawe sapa? Iki to. Terus? Ini malah ngandani barangnya. Iki sapa sing gawe iki? Sing ngitung sapa? Wasrif lan ngengokno sapa sira ila taati maring pira-pira pangabekti. Waktaka kullahu la tatrukan ojo ninggal temen sapa sira waktan ing wektu sudan ingkang nganggur mutasahilan haling gegampang sapa sira. Menika kita mlebet teng bab pentingnya hifdzil awqat, bagaimana mampu mengisi waktu dengan sebaik-baiknya. Dimulai dengan ikhtiar, usaha mengisi semua waktu dengan penuh ketaatan. Jangan sampai ada yang kosong di sana yang kira-kira jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu butuh mulazamah. Makanya teng lebet didhawuhaken fa idza lazimtal ibadah wajadta halawatal iman. Kalau kita membiasakan diri untuk mendekat dengan Allah Subhanahu wa taala, nanti pelan-pelan kita akan mampu merasakan betapa manisnya membangun komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Wasta'nasta bi kitabillah, kita akan merasa nyaman ketika membaca Al-Qur'an. Washtaghalta 'anil khalqi, dan berkurang kebutuhan kita akan sesama. Makanya kita lihat di hikam misalnya, sangat mungkin Allah Subhanahu wa taala membuat kita tidak nyaman dengan sesama. Itu adalah satu pengingat dari Allah Subhanahu wa taala bahwa mungkin sudah waktunya bagi kita untuk membangun kedekatan dengan Allah. Ketika kita mulai tidak nyaman dengan situasi, tidak nyaman dengan lingkungan, kita sudah tidak nyaman dengan teman, mungkin itu adalah momentum Allah memanggil kita untuk segera mendekatinya. La tatrukan waktan sudan mutasahila, jangan sampai ada waktu yang kosong yang kita tidak
membangun komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kosong niku bahaya. Cara sampean nang kelas papat kan ono istilah apa iku? Inna syababa wal faraha wal jiddah mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah. Inna syababa wal faraha wal jiddah. Rusak itu masalah itu biasanya mergo bocah umur sithik banyak waktu kosong, kemudian cukup pegang uang. Ketika kita punya uang dan kita masih muda, kemudian banyak waktu kosong. Mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah. Sangat-sangat membahayakan bagi kita semua. Cik sehat, waras, longgar itu masalahnya. Nganggur tapi nyekel duit. Berapa banyak dari kita nganggur tapi pegang uang? Itu sangat berbahaya. Fatasiru awqatul mubahi biniyati masrufatan fil khairi fashu bila tila. Wa tasiru lan dadi apa awqatul mubahi bira-bira waktu kang den wenangake. Wa tasiru lan dadi apa awqatul mubahi bira-bira waktu kang den wenangake biniyatin sebab niyah iku masrufatan kang den engokke, iku masrufatan kang den engokake fil khairi ing dalam kebagusan. Fashu mongko ilingo sira utawa fashu mongko prayitna sapa sira aitanabah bila dila kelawan tanpa pepeka. Fashu mongko ilingo sira utawa prayitna sapa sira bila dila kelawan tanpa pepeka. Ini Kiai Nadim melatih kita untuk meniatkan semua hal-hal mubah yang kita lakukan, misalnya kayak makan, kayak tidur, kayak hanya sekedar istirahat atau hanya sekedar bersendau gurau dan lain sebagainya. Itu coba niatnya digeser, siapa tahu menjadi sesuatu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya nang kono iku didhawuhne fa idza nawaita bil akli wasyurbi at-taqawiyya 'alal ibadah lal istildzad wa bin naumi taf'al malal wa sa'amah fil ibadah la irahatan nafsi wa bil mudaja'ah ma'a halilatika qadha'a haqqika al muta'ayyin fi syar'i wa bil jima' tahsina dinika wa taksira ummati sayyidina Muhammad in qalaba dzalika ta'atan tuthabu 'alaiha. Ketika kita makan minum diniati untuk membuat kita punya kemampuan untuk ibadah, bukan hanya sekedar enak-enakan, atau ketika kita tidur supaya kita bisa istirahat, tidak bosan dalam ibadah. Tidak hanya sekedar untuk mengistirahatkan tubuh, tapi dikei tambahan niat supaya nanti kalau sudah bangun kita akan lebih semangat untuk beribadah. Atau hanya sekedar berdampingan dengan pasangan dalam ilmu mudajah mahalilatik, misalnya tidak hanya sekedar untuk mengistirahatkan tubuh, tapi dikei tambahan niat supaya nanti kalau sudah bangun ngobrol, kita akan lebih komunikasi dengan pasanganmu untuk tujuan-tujuan yang benar fi syar'i. Bahkan kamu menggauli pasanganmu untuk menjaga agamamu supaya kamu tidak selingkuh, tidak sero, bahkan untuk memperbanyak umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua hal-hal yang bersifat mubah tadi, semua hal-hal yang bersifat diperbolehkan tadi, itu akan menjadi
sesuatu yang berujung pahala yang sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walhasil yambaghi lil insan ay yastaghdhira inda kulli amalin an-niyat as-salihah. Betapa pentingnya kita membangun niat dalam setiap perilaku yang kita lakukan. Siapa tahu itu kemudian diterima oleh Allah dan dicatat sebagai amal yang istimewa. Karena begini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah nek gak salah ning taklim ya ana dawuh iku. Kam min amalin yutasawwaru bi surati a'malid dunya tapi wa yasiru bi husnin niyah min a'malil akhirah. Berapa banyak yang tampilannya secara zahir itu adalah kegiatan keseharian duniawiyah biasa-biasa saja, tapi bi barakatin niyah atau bi husnin niyah yasiru min a'malil akhirah. Barokah niat yang baik, rutinitas keseharian bergeser menjadi amal-amal akhirat. Diwalik ya padha wae, kam min amalin yutasawwaru bi surati a'malil akhirah tapi summa yasiru min a'malid dunya bisuin niyah. Berapa banyak hal-hal yang tampilannya sangat baik, entah itu sholat, entah itu jamaah, entah itu tadarus, entah itu apalah qiyamil lail atau apapun yang tampilannya sangat akhirat sekali, sangat ukhrawi sekali, tapi bergeser menjadi hal-hal yang bersifat duniawiyah karena buruknya niyah. Wazzi' bi'aunillahi waqtaka wasrifan kullan bima huwa laikun mudabatila. Ini kayak kemarin berarti wazzi bagyo sira, wazzi bagyo sira bi'aunillahi kelawan pitulungi Allah waktaka ing waktu ira. Wazzi bagyo sira bi'aunillahi kelawan pitulungi Allah waktaka ing waktu ira. Mulai sekarang dijadwal dengan baik kegiatan kita sehari-hari dan selalu berdoa untuk mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala supaya punya kemampuan mengisi semua momentum dengan hal-hal yang positif. Wasrifan lan ngengokno temen sapa sira, wasrifan lan ngengokno temen sapa sira kulan ing saben-saben wektu bima kelawan barang huwa kang utawi ma iku la ikun kang matuti mutabaddilan halin junggung sapa sira, mutabaddilan halin junggung sapa sira. Kenapa tadi menjadi penting aunillah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu kenapa sangat penting? Karena berapa banyak dari kita yang punya kemampuan untuk menjadwal kegiatan kita. Banyak. Nanti kalau subuh begini, setelah subuh begini, nanti kalau manjing isyak begini, duha begini, setelah itu begini, duhur begini, sampai subuh maneh. Semuanya positif. Tapi dari sekian banyak yang bisa menjadwalkan itu, berapa banyak yang pada akhirnya bisa melakukan apa yang ia jadwalkan. Itulah pentingnya pertolongan Allah dalam setiap langkah kita. Faida bada fajrun, wis dijadwal ya, wis dijadwal, sais mulai tangi subuh. Faida bada fajrun fasalli takhasyu'a mutadabbiran liqira'atin mukammila. Faida bada mengko ari kalaning bertelo apa fajrun fajar. Faida bada mengko ari kalaning bertelo apa fajrun fajar. Fasalli nuli salato sira takhasyu'an hale ngudi-ngudi khusuk sapa sira. Takhasyu'an hale ngudi-ngudi khusuk sapa sira. Mutadabbiran tur hale angen-angen sira liqiraatin maring wajanan wa mugammilan lan hale nyampurnake temen sapa sira ing shalah. Wa mugammilan
lan hale nyampurnake temen sapa sira ing shalah. Kalau sudah kita jadwalkan dengan baik, coba kita mulai subuh. Fa idza bada fajrun ay idza dhahara al-fajru as-sadiq fasalli sunnatal subhi wa fardhah. Kita bergegas untuk siap-siap sholat subuh, dan sebelumnya diawali dengan sholat sunnah subuh. Hala kaunika mutakhasyian mutadabbiran lima taqra. Kita harus benar-benar berusaha atau memaksa diri kita untuk belajar khusyuk, kemudian ngangen-ngangen menghayati betul dengan semua yang kita baca. Artose bi an ta'tiya bi jami'is sunan wal hayat wal adab, ya, kita mulai latihan untuk tidak hanya sekedar memenuhi rukun syaratnya atau syarat rukunnya, tapi kita juga harus menjaga kesunahan-kesunahan, kemudian adab-adab dalam sholat. Sholat itu aku ingin sampai lali. Di antara yang harus kita paksa untuk terus maksimal dan kita harus betah, itu salat. Makanya aku ingin ceritakan, ada beberapa bahasa itu penggunaan dalam kitab kita tidak sober tapi istibar, ya Pak. Di antaranya sholat, lali aku. Di antaranya sholat itu mereka gak nontek, pokoknya angger utak muji mancep, terus awak muji duwe nyawa. Sholat itu gak ono prai ini, gak ono jenenge terus libur. Poso kan enak, poso itu seulan, baru kan liburnya 11 bulan. Poso sholat enggak. Sholat itu minim, super minim. Itu kan sedina ping 5. Itu pun kalau santri kudu jamaah. Jadi ya rada berat. Kemudian kita dituntut lagi untuk belajar khusyuk, takhasyuk. Takhasyuk itu takalluful khusyuk, maksa khusyuk. Santri kudu jamaah. Khusyuk itu ya macam-macam. Kemampuan kita untuk menjaga mata kita ya rada berat, merendahkan suara. Kemudian kita dituntut lagi untuk belajar khusyuk. Ada yang mengatakan ketika kita itu takalluful khusyuk itu namanya khusyuk, tenang, anteng, fokus. La yaltafit al musalli yaminan wa shimalan, gak toleh. Atau khusyuk kelas atas kayak Sayyidina Ali misalnya, sampai tidak ngerti apa yang terjadi, bahkan tidak kenal, kayak didawuhkan di situ itu, la ya'rifa man an yaminihi wa an shimalihi. Dia nggak kenal siapa yang lewat di depannya, siapa yang ada di sampingnya, sampai gak kenal. Ayo khusyuk kelas berat itu. As-shalah. Gak ono perintah nang Quran iku selu. Gak ada. Atau if'alu as-shalah misalnya, kamu harus melakukan sholah. Enggak. Tapi ene aqimus shalah. Aqimus shalah. Aqimis shalah wa aqimis shalah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu coba itu. Coba kita hayati dawuh Allah Subhanahu wa taala bi iqamatis shalah. Ada enggak orang yang sudah rajin sholat tapi tetap culas? Wonge sregep salat tapi perilakunya tidak menunjukkan sebagaimana apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Apa masalahnya? Mungkin enggak ada orang nakal setelah salat? Ada enggak?
Ada enggak orang yang kemudian melakukan hal buruk setelah salat? Banyak. Iya bro. Kesannya kan enggak sesuai itu. Iya bro. Bagane wa wajhu kauni shalah tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Alasan sholat punya kemampuan untuk membuat kita tidak melakukan hal-hal yang buruk. Kita tidak zalim, kita tidak mencuri, kita tidak korupsi. Oh, saya takoki, koruptor salat ora? Salat, kadang imam. Kapan sholat punya kemampuan untuk membuat kita benar-benar menjadi pribadi yang sesuai apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Annal abda wa wajhu kauni sholah tanha 'anil fahsya'i wal munkar annal abda al mukim lis sholah al mutammim li arkaniha wa syurutiha wa khusyu'iha. Orang-orang yang benar-benar iqamatis sholah, benar-benar melakukan sholat sebenar-benarnya, itu adalah orang yang memang tidak hanya sekedar melakukan salat sebagaimana yang kita lakukan sehari-hari, tidak, tapi adalah orang yang al-mutammim li arkaniha wa syurutiha, yang benar-benar menyempurnakan rukun-rukun daripada sholat, syarat-syarat daripada sholat. Khusuknya dijaga, khuduknya dijaga, istihdharnya dijaga, yang pada akhirnya yastaniru qalbuhu wa yatatahhar, yang membuat hatinya kemudian bercahaya, pikirannya positif. Wa taqwa rahbatuhu fil khair, dan pelan-pelan akan membuat keinginan untuk melakukan hal-hal positif itu semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat. Jadi ketika kita menjaga sholat dengan sebaik-baiknya, sesuai aturan yang ada, sunnah-sunnahnya juga kita jaga, adab-adabnya benar-benar kita jaga, hati kita kemudian bersinar, hati kita berbenah, yang mampu membuat otak kita pada akhirnya tertarik atau memiliki ketertarikan yang sangat kuat untuk melakukan hal-hal positif. Yang paling menarik, wa takillu au tuqdamu rahbatuhu fi syarri, dan sekaligus meminimalisir atau bahkan menafikan, meniadakan keinginan-keinginan atau usil-usil negatif yang ada di otak kita yang biasanya terlintas begitu saja. Artinya bagi orang yang sudah benar-benar sholat, itu pancen gak mungkin nakal. Permasalahannya adalah banyak yang hanya sekedar melakukan tapi tidak iqamatis sholah, hanya sekedar fi'lis sholah tapi tidak iqamatis sholah. Mereka al-iqamah itu al-itsmam lil arkan was surut wal khusuk wal adab dan lain sebagainya, yang mampu membuat hatinya kemudian berbenah, membangun pikirannya menjadi pikiran yang positif, membangun semua anggota tubuhnya untuk tidak melakukan hal-hal yang buruk. Iku iqamatis sholah. Wis. Terus apa? Wajhat. Nah, wajhat lan nemen-nemen ana sira. Lituhdhira terapun nekaake sira fi sholatika ing dalam salat ira qalbaka ing ati ira. Kamu harus berusaha mati-matian ketika salat hatimu terlibat. Itu loh tadi loh yang saya omong itu loh. Tidak hanya sekedar pokoknya takbir, tahu-tahu salam. Tolong hatinya diajak sholat juga. Jadan kelawan nemen-nemeni temenan, jadan kelawan nemen-nemeni temenan, balighan kang sampurna, kaitanala terapun merkoleh sapa sira fadhaila ing pira-pira kautaman, kaitanala terapun merkoleh sapa sira fadhaila ing pira-pira kautaman. Ketika kamu mampu melakukan itu, maka keistimewaan-keistimewaan yang selama ini hanya kita baca, hanya kita dengarkan dari cerita-cerita, apa yang menjadi kebiasaan para masyayikh, para ulama, para salaf as-salihin, itu kita sebagai para santrinya
pelan-pelan kita juga akan mampu merasakan hal yang sama. Dan keistimewaan yang beliau dapatkan pelan-pelan juga akan kita dapatkan. Ya walhasil begini, semua pencapaian beliau itu adalah sebuah hasil proses yang panjang. Dan ketika kita menginginkan pencapaian yang beliau capai, maka kita juga harus mulai membangun proses yang sama. Kira-kira begitu. Jangan sampai kita kayak daunnya Syekh Hasan Basri itu, kullu salatin la yahduru fihal qalbu fahiya ilal uqubah asra'u. Naudzubillah, setiap salat yang tidak melibatkan hati, maka salat ini akan sangat cepat membuat kita disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya aku sakmono akeh donga iku sengka amini dongane Pak Majidin iku mek wala tadrib biha wujuhana, wala tadrib biha wujuhana. Ampun sampai panjenengan ajar kula, jangan sampai panjenengan hukum saya, karena kula niku pun salat niku pun ngoyo, asline wong males. Jangan sampai kemalasan ini pada akhirnya hanya berujung siksa. Jangan sampai pun ngoyo, dan ngoyo ini sudah saya lawan, malas ini sudah saya lawan, bahasan kak lawan, ternyata saya tetap tidak terlatih untuk khusyuk khudu, yang mengakibatkan ini semua hanya berakhir dengan siksaan. Adikku, terus apa? La tansa ojo lali siro, la tansa ojo lali sapa siro, la tansa ojo lali sapa sira anallaha ing satenane Allah iku nadhiru qalbika kang mirsani utawa ningali ing ati ira, wa hudurahu lan ing rawe Allah, hudure Allah, rawe Allah, wa syuhudahu lan oleh ningali Allah, wa hudurahu lan ing oleh rawuh Allah, oleh nekani Allah, wa syuhudahu lan oleh ningali Allah, laka maring sira fai jila asale kuwi faujila ngono kudune, faujila tapi dadi faijila mergo lil kasrah ba'da, di faijila ba'da qalbil wawi ya'an, faijila mongko wedya temen sapa sira, faijila mongko wedya temen sapa sira. Jangan sekali-kali kita lupa bahwa Allah Subhanahu wa taala selalu memantau pergerakan kita, selalu ada di samping kita. Allah jauh sangat lebih dekat kepada kita daripada hablil warid. Jangankan kok ke kita, sampai ke sanubari kita, ke hati kita, ke pikiran kita, Allah terus memantau pergerakannya. Makanya jangan sampai lali bahwa Allah Subhanahu wa taala terus terus mengawasi kita. CCTV Allah Subhanahu wa taala tidak pernah error. CCTV ini wong-wong larang-larang itu kadang-kadang ono macete, ono hang, ono harddisk gak cukup. CCTV ini pangeran nggak ada kata-kata seperti gak butuh ngecas, los terus hadir. Makanya kula sisi lali awalnya. Suatu ketika Wali Junaid niku nanti disuni pirsa. Bagaimana cara kita ini mampu mengendalikan mata kita supaya tidak melihat hal-hal yang tidak benar? Bagaimana cara kita ghaddil basar? Oh ngene lafate ngene malik wis ilang aku. Bima astainu kilalil Junaid, bima astainu ala ghaddil basar. Bagaimana cara kita menjaga mata kita? Piye? Lek takoki wong ngono iki jawabanmu piye? Nek sing ditakoki kowe ngono jawabanmu piye? Nggih sakit moto niku sing paling sae. Bi ilmika
Dawi Wali Junedi. Beliau kemudian menjawab bi ilmika anna nadharon nadhir asbaku min nadharika ilal mangdzur ilaih. Bi ilmika anna nadharon nadhir asbaku li nadharika min nadharika ilal mangdzur ilaih. Mumpung kelingan ya. Jawabannya, ketika kamu benar-benar yakin bahwa penglihatan Allah yang maha melihat, yang maha mengetahui, yang maha mengawasi itu lebih cepat daripada kecepatan matamu nyampe ke apa yang ingin kamu lihat. Ketika kamu mampu membangun keyakinan bahwa sak cepete mripatmu ndelok barang sing ora patek oleh mok delok kuwi mau, iku cik kalah cepet dengan pengawasan dari Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kamu akan punya peredam, punya rem supaya tidak melihat sesuatu yang tidak diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah iku. Lah ojo lambe lali. Kadang-kadang yo ngono, kadang dadi wong yo ngati-ngati. Tapi cara bahasane Mbah Yai apa istilahnya rok-roksem. Kadang-kadang. Tapi engko nek pas dhewe utawa pas sumpek, utawa pas nyapo kumat. Nah iku. La tatrukanna jama'atan qad fuddilat bi 27 min fadlin ala wa lima ta'allumu in takun tatasahalu fi misli hadza ribhi ahsar ajhala. La tatrukanna ojo ninggal temen sapa sira jama'atan ing jamaah qad fuddilat kang teman-teman den utamaake apa jamaah bi 27 kelawan 17 ming fadlin saking kautaman ala kang ngungkuli apa fadl utawa ala kang luhur apa fadl. Jangan sekali-kali kita yang benar-benar tahu bahwa jamaah itu lebih istimewa daripada sholat sendirian dengan jarak yang jauh sekali sampai 27 darajah sampai 27 derajat, kemudian kita sembrono untuk tidak melakukannya. Walima ta'allumu walima lan iku kono apa? Ata'allumu utawi bibinau. Dan buat apa kita ngaji? Intakun lamun ono sira iku tatazahalu ngegampang sira fi misli hadza ribhi ing dalam padan ikilah badi ahsara halituna sira ajhalatur bodoh sapa sira. Kenapa kamu harus ngaji, kangelan ngaji? Kalau ada keuntungan yang nyata seperti ini, kemudian tidak kamu ambil, paham ra? Maksudnya ngono maksudnya. Jamaah lah. Kalau memang ya kalau di sini enak, tapi kalau mungkin di rumah, kalau tidak bisa jamaah di musola atau apa ya jamaah, paling enggak jamaah dengan keluarga. As-shalah, as-shalah. Salatul rajul ma'ar rajul azka min salatihi wahdah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu itu hanya punya makmum satu atau kamu hanya satu-satunya makmum, itu tetap lebih menarik daripada kamu sholat sendirian. Wa sholatuhu ma'ar rajulain azka min sholatihi ma'ar rajul. Dan ketika makmumnya dua, itu jauh lebih baik daripada makmumnya cuman satu. Wa ma kana aksar fahuwa ahabbu ilallah. Pokok semakin banyak yang ikut jamaah, maka Allah semakin suka. Bagus itu. Makanya temeriku ini kan didhawuhi ngian. Idza qamatil jamaah nadarallahu ila qalbil imam. Ketika jamaah ditunaikan, ketika jamaah dimulai, maka Allah akan melihat hati imam. Gustofa didelok dhisik dhewe. Aku gak wadi yang imam wis pancen kudu wong sing duwe ati apik ya Gustofa ngene. Aku isine gak apal. Gak tau ngimami aku. Aku ngimami terpaksa mbek Nayef ngono. Lah iya mergo iku mau jeding tak metu kok jeding metu ku cek loro. Metu-metu ketemune Nayef. Wes ya iku akhirnya jamaah ya mbek Nayef. Ayo daripada gak jamaah.
Benar bulet ya. Nah, ayo gak apa-apa. Pertama-tama itu yang dilihat imam. In kana fihi khair radhiya anhum. Ketika Allah menemukan kebaikan dalam hati imam, maka semuanya dianggap aman. Makmum kabeh aman. Wa qabila salatahum wa ghafara lahum. Semua aman, semua sholatnya diterima dan semua dosanya dimaafkan. Barokah Gustofa tok, paham ra? Barokah Mbah Ipin tok. Wis beres. Wis apik ben wong-wonge adus nunut ngono ae. Pokok Mbah Ipin di sepuro, Gustofa di sepuro, kita ikut. Wis mek ngono tok, lah nyapa? Mergo kalau yang di bawahnya ini sulit. Wa illam yakun fihi khair nadhara ila qulubil makmumin. Nah, kalau sampai ada sesuatu pada imamnya yang dilihat kita, masalah lah kita. Mulai kapan hati kita baik? Hatam nih. Kita pasti akan pakai dawuh setelahnya. Wes pokoknya nek awake dhewe nek sing apik sitok ae ya selamat kabeh, nek ora ya hatam kabeh dan hawane gawe nek sing slameti. Kita pakainya illam yakun fihim mang fi qalbihi khair. Kalau ternyata jamaah sak plosoi gak ono sing apik belas, wis ruwet kabeh cara pangeran. Nadhara ila ijtima'ihim fi shalah wa ila qiyamihim baina yadayhi. Ganti Allah menurunkan standarnya, yang dilihat kumpul-kumpul untuk sholat, kumpul-kumpul untuk melakukan sholat atau perintahnya. Cukup wis pokoke ketok kumpul ngono tok ae. Iki rangkane apa iki kumpul? Salat jamaah. Bulet kabeh asline, rawat kabeh, tapi tidak apa-apa. Ternyata tetap fayardhu anhum wa yataqabbalu salatahum wa yaghfiru lahum. Semua direlakan oleh Allah, semuanya dimaafkan, semuanya diterima sholatnya. Wis kumpul tok ya wis kuwi awake dhewe. Pokok sekali Gustofa gak melu jamaah, hatamlah kita. Harapan kita ya Allah Ta'ala hanya melihat kumpul-kumpul kita sebagai orang yang sedang sholat. Wis cukup. Cukup, pahamnya apa? Nah, makanya ojo sampai sholat dewe, paham ra? Mergo sekali dewe ya wis sekali nadhara ila qalbina, nadhara ila qulubina falam yangdur khairan wahidan fihim fiha, hatamlah kita. Bahaya. So, jamaah pokoknya sampai ke jamaah. Pun. Terus apa terusannya? Summashtahil bil wirdi la tatakallaman mustaqbilan wa muraqiban wa muhallila. Summashtahil nuli ketungkula sira bil wirdi kelawan wiridan. Wes yo iki mari salat sunah subuh, mari subuhan jamaah, kemudian kita wiridan. La tatakallaman ojo guneman temen sapa sira, kowe aja lamis. Amra. Omong ae. Cipris kowe iki sekolah ngecipris, bar sekolah ngecipris, ngaji ngecipris, omong sing agumune kok gak entek-entek ki kok yo ora ilmiah ora piye. Minimal kowe cara ngene iki kan cara bisik-bisik ambek kancamu ketoke Guse salah iku macane ngono kan gagah kowe. Iya ora lho kan gagah awakmu. Kayaknya Guse salah itu keterangannya, atau kayaknya bacanya salah, harusnya itu dijadikan mubtada, ngapain dijadikan khobar muqaddam? Lu ngono kan lumayan berkelas. Kowe ora lho kayak kok gak melu ngaji, kowe kok malah mlaku rono ya nyapa ngurusi ya ben goblok kowe ya. Urusane dhewe-dhewe nyapa to kowe iki malah ngurusi. Lah wong kowe dhewe sing wis nyekel kitab ora melu ngaji malah ngecipris, malah ngurusi sing mlaku. Padahal siapa tahu dia jalan itu mungkin ada kebutuhan, mungkin ada hajat, mungkin disuruh siapa. Lo ya ora. Malah kok malah mlaku ge yo nyanti. Nyapa? Tuman, paham ora? Tuman gak sadar betapa busuknya dirinya sendiri, malah duduk kayak kok anu ya. Nyapa ya? Ya nyapa ya mbok urusane pangeran kowe.
Kok iso nakdirne detik ini orang itu jalan? Gak paham aku yo aneh. Urusannya pangeran kuwi. Jamku piye kok malah muter ya. Iki lho. Jamku sampe melu-melu mati gara-gara saking wedine didhawuhi ambek muallif la tatakalaman, jamku sampai tidak mau bunyi. La tatakalaman, ojo guneman sapa sira, ojo guneman temen sapa sira. Apa bar subuh wis gampangane ngono lho. Bar subuh bar salat ojo omong. Belajar wiridan, mustaqbilan hale madhep kiblah, wa muraqiban lan hale nginjen-nginjen sira, wa muhallilan lan hale maca tahlil sapa sira. La ilaha illallah. La pokoke wiridan lah wiridan. Wiridan ini tetap bitoriqatin ing atase ba iku bimana alai. Bitoriqatin ing atase cara ma'hudatin kang kinawruhan lima syaikha kedue pira-pira masyayikh. Kita semuanya punya guru dan guru kita memiliki wirid-wirid sendiri-sendiri, paham ora? Baca sudah itu semua. Kaifiah-kaifiahnya dan lain sebagainya. Ikuti itu semua, wis ora usah aneh-aneh. Litara pun bisa ningali sira bihi sebab wirid naron ing geni wa nuron lan pepadang hasilan kang hasil apa nur, hasilan kang hasil apa nur, hasilan kang hasil apa nur. Wes pokoknya Mbah Yai biasanya wiridannya apa yang dibaca kita ikuti itu sudah. Siapa tahu kita akan menemukan api sebelum negara api menyerang. Oh iya, kita akan mampu menemukan cahaya bi barakatil aurat ala tariqati masyayikhinal kiram. Oh no. Wiridan wis pokoke fokus khusuk wiridan ba'da sholatil fajri. Fayudiu mongko padang, kowe nek latih ngono kuwi, kowe nek mulazamah ngono kuwi, fayudiu mongko padang. Yudiu gak mesti, adha yudiu dimaknani madangi gak, kadang-kadang iso maknane mek cukup padang. Apa wajhul qalbi, wajahi ati, supaya atimu padang ngono lho, binuri kelawan pepadang aljali kang bertelo. Wa yasiru lan dadi apa mazmumut tabai, pira-pira watek kang den wada, pira-pira watek kang den wada, kebiasaan-kebiasaan buruk, penyakit-penyakit yang buruk yang ada pada diri kita dadi iku zailan kang ilang kang sirno. Fatasiru mongko dadi sira iku ahlan kang ngahaki kang patut lil musyahadati maring makom musyahadah, yakni bisa ningali ing Allah allati hiya kang utawi musyahadah iku nikmatun nikmat uzma kang paling agung. Fasir mongko dadi sira iku muta'ahhilan kang dadi ahli utawa kang ngahaki kang patut kang pantes terserah lah. Wes ya. Wes pokoknya walhasil ada dua waktu yang sangat penting untuk benar-benar kita perhatikan. Awake dhewe cara misale ditakdir dadi wong super ngawur, tapi tolong di dua momentum ini jangan ngawur. Ba'da subhi kambe ba'dal asri, paham ra? Utawa ngene lho, ba'da subhi kambe qoblal hurub, paham ra? Jadi qoblat tulu'i syamsi kambe qabla hurubiha. Wis iku penting tenan. Gak penting piye. Dawe Imam Ghazali, inna hadzal waqta a'ni ma baina tulu'il fajri ila tulu'i syamsi waqtun syarif. Ini waktu yang sangat mulia kata Imam Ghazali. Wa yadullu ala syarafihi wa fadlihi iqsamullah bihi. Yang menunjukkan bahwa ini sangat istimewa adalah ketika Allah bersumpah menggunakan waktu itu. Allah bersumpah pakai waktu itu. Wis kurang piye? Idz qala wa subhi idza tanaffas. Bahkan Allah menyifati zatnya dengan falikul isbah. Dan memang Allah langsung perintahkan untuk memanfaatkan, untuk memaksimalkan momentum ini dengan dawuhnya fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla. Oke, bagus. Iku ini ya, awakmu pengen dadi wong sing mandi ora? Emang ngerti mandi ora?
Donga sak donga rada gampang mandi, agak rada gampang dikabulne. Wong patek karep wis teko barange ngono kowe gak pengen kowe. Lah ngono latihan kat boleh mondok ngono. Minimal termasuk ada bil wirdi, ada bidzikri, iku awakmu bar wiridan gak ngombe. Minimal setengah jam. Cuk ngombe ae, paham ra? Ya iku mau lho. Niki temriki niki didhawuh nih. Nang pinggir yo, pinggire bed lho. Pinggire bed iku kan ono hasyiah itu. Ngerti hasyiah ora kowe? Pinggiran iku lho. Ah iku kan ono bahasa inna minal adab al muakkadah lidzikri ada masyurbil ma akibat tahlil au asna'ahu. Kowe nek bar wiridan apalagi di tengah-tengah wiridan tolong jangan minum, ya toh? Ada masyurbil ma akibat tahlil au asna'ahu. Li'anna lidzikri hararatan. Zikir itu bersifat panas. Tujuannya apa? Mau kan bahasannya kan ngono. Litarobihin naron, supaya kita mampu melihat api. Api itu tujuannya untuk apa? Zikir yang sangat panas itu mampu melebur semua kotoran yang ada dalam hati kita dengan apinya. Kowe ngerti gak? Besi ku nek neyeng, iku carane ngresi apa nih? Bakar, paham ora? Dibakar. Lah hati kita itu jauh lebih neyeng daripada loh. Yakin gue. Atine awake dhewe itu jauh lebih sulit untuk dibersihkan daripada besi. Itu ketika dibersihkan itu biasanya bersihnya cukup lama. Hati kita bar subuh wapi ngono kok duha atraksi biasa, paham? Loh, iya berat. Artinya sangat sulit untuk membersihkan hati kita. Lah butuh sesuatu yang sangat panas, api dengan derajat apa jenenge? Kepanasan, tingkatan kepanasan yang sangat luar biasa untuk mampu menghapus semua kotoran yang ada dalam hati kita. Makanya tolong bantu dengan tidak minum air. Mergo air bersifat dingin, paham ora? Terus kadung la ilaha illallah. Wetan ngono. Wetan ngono ora? Godek-godek ora? Bid'ah. Jere wong-wong. Jere wong-wong bid'ah. Ya beni terserah. Orang-orang boleh mengatakan seperti itu. Wong kenyataannya pancen ngono kuwi. Kenyataannya pancen ngono kuwi, guru-guru kita mengajarkan kita. Ya kok jero yo. Aku ingin nanti maca sapa di komentari. Enak ya jadi orang NU itu, dalilnya bisa ngarang sendiri, dikarang oleh kiai-kiainya sendiri. Ya terserah. Melasmen kowe gak duwe guru sing iso ngarang. Loh. Lah nyapa? Pancen ngono. Kaifiyah al-ma'hudah lil masyayikh. Kenapa kita harus ikut cara-cara yang dilakukan oleh masyayikh? Karena masyayikh sudah mencapai apa yang beliau capai dan kita mampu melihatnya dengan mata kita sendiri. Paham? Makanya kita diminta untuk berproses sebagaimana proses yang dilalui oleh para masyayikh. Lah iya, contohnya yang ngono kuwi kanahu yuhriju minhum masiwallah. Gitu. Kan ngene ta? Ayyabda bi qauli la ilaha min famil qalbi. Kita belajar dari awal untuk secara serius mengatakan la ilaha. Di saat yang sama mengeluarkan siapapun kecuali Allah dari hati kita. Wa yamudda al-unuq wa ra'sa ilal janib al-aiman tsumma ilal aisar. Lho ya toh? Ya Pak. Kemudian kita nelonjor ki apa yang nelonjor nih bahasa Indonesia nih? Aduh gak tahu bahasa Indonesia nih. Mendongak kan apa ya? Kayak semacam meluruskan leher kita, kemudian sambil menoleh ke arah kanan dan kemudian kita teruskan ke arah kiri. Lah iya ora? Ono kita apa warang. Mana wong ojo kaget wae wong la ilaha illallah. Wah, awakmu malah sing ora tau mergo awal bidayatil ihraj. Itu ndak kamu ikuti. Dari awal ketika muni la ilaha, ora ono pangeran belas ning donya kecuali pangeran, itu kamu enggak bisa la ilaha
Lah iya ba. Wa yadriba bi kalimati illallah. Illallah. Lah itu wa yadriba bi kalimati illallah ala famil qalbi. Ada tekanan ketika kita ngomong illallah. Yadriba bahasanya, pukulkan mulut kamu dengan mulut yang lain. Cangkemmu ilat mulut. La ilaha illallah dari sini tuh kon getak. Angel-angel wiridan niku koyo bahaya-bahaya. Makane bahaya-bahaya mandi kowe gak patek mandi. Lah wong berat. Iya gak sih? Iya, bener. Iya, Jah. Iya tuh, Jah. Wis kowe kan wis Gus amun dangu-dangu wiridan niku semua. Kita dangu-dangu. Gak ngerti khusuke gambuk kae. Pas jamaah khusuke jan top-topan gambuk. Terus akhirnya bahasan Al Khalifatul Rabi wabeh kancane jawab karamullah radhiya. Mangkane sadar aku tapi lek khusus gambuk Kak Makfu paham ra? Dadi cara najis iku najis ma'fuun anhu wae. Khusus gambuk Kak Makfu. Aku wis meneng ae ajar bae. Gak apa-apa, Mbok, itu bener. Tetap kita disunahkan untuk taradhi bi Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Tetap kita diminta untuk mendoakan Sayyidina Ali mendapatkan ridho full dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kamu lakukan benar. Tenang, Mbok, Kak Bila ini khusus awak, Mbok. Walaupun ya aneh wong kanca-kancane. Aneh mergo gak imbang mek jamaah liyane, tapi cukup bikin panik panitia. Arane bikin panik malaikat, malah double to, Dek. Radhiyallahu terus dek ketu kok kayak ya. Akhirnya alon kabeh ngadeg muni karamallahu wajah. Double, Bu. Bagus iku, Iku bagus iku. Angel, Bu, iku, Bu. Bagus, gajakane double iku. Bagus. Alhamdulillah. Sementing awakmu kabeh kan dilungkas mulai. Usahakan apa yang sudah menjadi keseharian kita minal aurati wal azkar tolong jangan ditinggalkan. Siapa tahu itu semua penuh barokah, penuh manfaat di kemudian hari untuk sampean kabeh. Iku lho dawe Syekh Abu Bakar Satoy lho. Man la lahu wirdun fahuwa kirdun. Wong nek gak tau wiridan kaya kethek. Tenan. Lah man la lahu wirdun fahuwa apa kirdun dijajal? Kethek. Orang itu kalau enggak punya wirid maka dia bisa dihukumi. Nah itu. Wa man laisa lahu azkar falaisa bidzakar. Paham ora? Apa meneh iki calanang. Gak duwe wiridan-wiridan sing ya istiqomai, maka kamu bukan laki-laki sejati. Falaisa bidzakar. Lek perlu malah gak duwe zakar. Oh ya. Lah iya. Wa man la yutali al-ihya laisa lahu haya. Kalau kita tidak pernah ngaji, tidak pernah matlaah, tidak pernah mendalami ihya, sulit untuk kita punya rasa malu. Wa man lam yaqra al-muhadzab ma'arafal madhab. Kamu mengaku madhab Syafi'i tapi tidak pernah mempelajari kitab muhadzab, maka sebetulnya kamu masih jauh dari bermadhab. Wa man la lahu adab fahuwa dab. Kalau kita tidak punya adab, maka kita hukumnya kayak beruang. Tapi sebetulnya dab itu ya boleh lah kalau kita manani ya pokoknya ya semua hewan. Cuman lek dab itu dabun itu bahasa Arab apa jenenge? Beruang. Wis lah, terusannya apa terusannya? Hatta idza syamsun badat kahumaihina shallali isyraqin wa qur'anan tala hizban fa aksara bi ti'adin ma adabi wa huduri qalbin khashian wa muratila. Oke. Hatta idza syamsun hingga ari kalane pertelo apa srengenge. Hatta idza syamsun hingga ari kalane pertelo apa srengenge. Badat tegese pertelo apa syams kahumaihina hale kaya tombak cilik gitu. Ketika matahari mulai terbit,
Sholat mengko salat sapa sahsu li isyrakin krana salat isyrak. Wa talalan maca sapa sahsu Qur'anan ing Qur'an. Ada beberapa ulama menganggap sholat isyrak itu ya sholat duha, tapi ada yang kayak mu'alif ini, kayak Nazim ini menganggap bahwa isyrak itu beda dengan duha. Isyrak itu lebih dulu daripada duha. Awang duha yang kading apa mana isyrak. Dijatakan jaja. Kowe ngerti sholat isyrak nggih nembe miyang niki Rasulullah. Apa meneh takoki niate piye? Wong miyang mawon nembe niki lek enten sholat model ngoten niku. Engko ditakokno paan. Ya, li isyrakin wa dalalan maca sapa sahsu Qur'anan ing Qur'an, maca minimal hizban ing sahizib. Jangan langsung berdiri setelah sholat, tolong baca Quran walaupun hanya satu hizib, fa'aksar mengko luwih akeh. Tergantung lah, karena orang itu ya beda-beda kesibukannya, beda-beda kerepotannya, beda-beda kebutuhannya. Bitiadin sing penting kelawan ngalap perkeling, artinya benar-benar dihayati ma'adabin serta adab wa huduri qalbin lan tekani ati khasyian hale khusyuk wa murattilan lan hale tartil alon-alon wa murattilan lan hale tartil alon-alon. Jangan-angan lah pokoknya. Kayak kula sering matur, Sayyidina Ali mengatakan ya kaya ning kono aku nemune ya ning kono. La ibadata la khaira fi ibadatin la fikha fiha wala fikiratin la tadabbura fiha. Tidak ada menariknya kita ngaji kalau tidak ada ngaji fikihnya di sana, dan tidak ada menariknya kita baca Quran kalau tidak kita hayati. Paham ora? Oke, terus apa? Wadawa'u qalbin. Iku. Wadawa'u qalbin. Khamsatun fatilawatu. Bitadabburil ma'na walil badnil khala wa qiyamu lailin wa tadarru'u bis sahar wa mujalasatu salihina al fudhala. Wah iki anu dadi lagu lho, ya ta? Tombo ati. Iya, Pak. Tombo hati. Enak bahasa Indonesia nih kayu lagu nih. Tombo hati apa obat hati kok bahasa Indonesia nih. Wa dawa qalbin utawi tambane ati ku khamsatun limo fatilawatun nyatane. Fae berarti zaidah. Nek koyok ngerobi syarih, tapi jane enak fatilawatun mongko utawi khamsah iku maca Al-Qur'an bitadabburil makna kelawan ngangen-ngangen maknane. Wal khala lan nyuwungake utawa ngosongke lil batni maring weteng. Mencolot ya, wal khala lan nyuwungake utawa ngosongke lil batni maring weteng. Wa qiyamul lailin lan jumeneng ibadah ing dalam wayah wengi. Wa tadarru lan DP bisahari ing dalam waktu sahur. Wa mujalasatu salihina lan ngancani lungguh ing wong kang salih-salih al fudhala kang utama. Wis ya. Tombati berarti pira mau jumlahe? Ana 5. Ada beberapa ulama itu sebetulnya mengatakan dawaul qalbi itu 6. Ada yang paling penting sebetulnya, yang terakhir itu paling penting, aklul halal. Zubat bahasane wa ta'atun mimman haraman yaqulu mislul bina fauqa maujin yuj'alu. Cara Zubat sing wingi kon ngapalne awakmu lho, sing gak sida-sida mau apalne lho. Piro mau jumlahe? Kalau hati kita pengen sehat, hati kita pengen benar-benar bersih maksudnya. Hati kita memang benar-benar pengen bersinar. Waduh, tak pikir-pikir berarti lek ngono bersinar iku njipuk kok bahasa Arab atau malah bahasa Arab terok-terok wong Indonesia. Hah? Gak menangi. Awake dhewe melek wis enek kata-kata bersinar, ya wis enek kata-kata istana ro yastaniru. Apa? Bersinar terang. Oh iya. Tombo hati ana 5. Sing pertama apa? Tilawatul Quran. Nek dawuh Mbah Yaidin, iki gak iling-iling pas ngaos takrib Mbah Yaidin dawuh. Sembien ampun sampai nek ba'da shalah al-maktubah
boten deres senajan sarai. Paham Gus? Itu panjenengan santri ngono kuwi. Panjenengan santri ngono kuwi Mbah Yedin. Sempian-sempian nek ba'da maktubah, ba'da shalah maktubah. Ampun boten deres. Senajan namung sarai. Paham Gus? Kene semua meneng kabeh kene senjawab. Peti kabeh. Di materi Mbah Yedin materi tenan. Kula niku nate ngaji Mbah Yedin teng ngarepe ngelamun. Ngerti ngelamun gak we? Ya kayak makmu lho, asli iki tahu menangi kayak kowe ngene. Lah langsung digebrek mejane Mbah Yedin. Waca. Pas ngecitake Pak Uji kelas 3 sipir apa kelas 2 sipir. Sak nayep ngono ya. Meneng gak cekel kitabe mek ngene tok. Aduh. Tapi buat Yedin kali kula niku sorokan takrib akhir kali Yedin. Dan semua kitab-kitab besar yang saya baca itu semuanya yang perintah Mbah Yedin. Mboten apa? Yedin. Kula niku pertama kali diutus abah ngaji kitab angel iku Syuduri Dahab. Yedin pertama kali ngaji kitab sing butuhne matlaah iku Lumak. Usul kuwi. Lumak. Yedin. Oh Yedin abot tok pokoke Mbah Yedin. Termasuk sing saiki gak terus ini kan ngajine Mbah Yedin Muslim. Mbah Yedin. Butuh. Dadi yo kecilik gua lah Yedin tapi besan kula tok gedhe niku Yedin kuat kali kula. Ojo le, nggih wis mulai pede aku masalahe. Nggih aku 13 4. Yedin ning kasur ngledak aku maca. Kita grip yo, ya anah gak mesti. Engko nek wis Mbah Yedin wis cukup-cukup le, sungkem. Diuncali Mbah Yedin rokok sak pak, rong pak, yo. Marburu rokok. Ya ta, wis cocok wis. Padahal aku wis nyolong. Ngene masalah. Yedin niku kasure. Lho tenan iki, kasur Yedin. Lah wong Mbah Yai lo ilmu dikene mosok rokok. Kita ini kan ikut menjaga kesehatan yang Mbah Yai supaya tidak banyak-banyak. Ya. Iya gak sih? Kasur ngono kan. Terus nang ngesor iku kan wae rokok-rokok sing mbuh wae pres-presan rokok. Di mana kita sebagai santri tuku sak cepet kangelan ngoyo. Beliau rokok iku tumpuan sakmono akeh. Ane tiba Yedin semangat aku. Aku hatam kelas hatam takrib timbali Yedin. Kowe apa selamatan takrib boleh? Nggih. Jajal wacan sih. Kok kowe wis maca kowe ya? Padahal niku mboten jatah kula maca niku. Jatahnya teman saya yang baca itu. Kula dawuh Yedin, kowe wis maca kowe. Nggih. Lek diwaca sik ning ngarep Pakde. Mari maca Yedin jumeneng. Jumeneng dikei sarung BHS. Sarung BHS pertama yang saya punya. Mbah Yedin. BHS. Kotak-kotak ngono lho, sarung BHS zaman jahiliyah lho. Tapi bangga pol aku. Pol banggane istimewa. Sarung zaman semono apik tenan. Apik tenan. Apik tenan. Digawe penak banget. Apik tenan. Wah, dan itu pertama kak pamerne sak pondok. Lho tenan iki bangga pol. Mbah Yedin. Ampun sampai supe, ojo sampai kowe ora maca Quran ba'dal maktubah ora ketang sak dawe Mbah Yedin. Insyaallah awakmu bakal paringi gampang apal, gampang ngaji, gampang matlaah. Iku dawe Mbah Yedin. Terus aku terus ngene, nun sewu Pakde ngoten niku dalile pundi? Ngono tak kok ngono awak. Yo malah remuk ndasku. Golek dhewe. Dan memang seperti itu. Karena sumber semua keilmuan itu ya Quran. Sangat logis kalau kemudian kita sangat sayang dan menjaga Al-Quran, maka semua yang terkandung dalam Al-Quran akan mudah untuk kita dapatkan. Keilmuan itu kan semuanya adanya di Quran. Paham kan? Sumbernya kan Al-Quran, mabda'nya Al-Quran, mansya'nya Al-Quran. Maka ketika Quran kita jaga dengan baik, kita istiqomah di sana, kita hormati dengan serius, maka yang lain pasti akan ikut. Ya, Bro. Ngono logikane ngono logikane. Terus apa iku terusane?
Mariku ya iki aja lemu-lemu. Lah iya ta? Wal khalalil batni. Kowe nek pengen atimu padang, nggayem ya. Makane dawuhe Syekh Ibrahim Al-Madbuli, kowe nek sedina manganmu pindho, apike awakmu saiki gawe wadah pakan kaya ada combore sapi lho. Lho, iya, Pak. Yakin, iya, ini kitabku. Lho, gak ono to. Nyeguk, jen. Bule yang bodoh tenan ya. Ono kita bengok juga gak ngarang. Ono. Kalau kita ini makannya sehari kok lebih dari sekali, tolong bikin tempat makan kayak combornya sapi itu loh. Ngerti combornya sapi, Pak? Nah, kayak paham, Pak? Itu untuk menunjukkan bahwa pancen urip ade kanggo mangan. No. Aduh. Piye kowe? Ya Allah, melas. Wes, mariku terus apa? Wa qiyamul lailin. Ya sudah, kalau qiyamul lail pasti itu. Paten itu. Kowe nek pengen cedhek pangeran, jalur paling penting adalah qiyamul lail. Qiyamul lail. Khususnya fi waktis sahar. Fi waktis sahar, waktu ini sahur lho. Paham, artinya sulusil lail al-akhir. Itu waktu yang paling penting untuk kamu membangun kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wis ono ya. Iku kan ono iku wa tadarru bisahar to. Dadi qiyamul lail apalagi di waktu sahur. Wis cocok iku. Bener iku. Itu bener itu. Dawai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku delane iku. Yang zilu Rabbuna tabaraka wa taala kulla lailah ila sama'id dunya hina yabqa sulusul lail al-akhir. Sulusul lail al-akhir. Allah Subhanahu wa taala akan sangat dekat dengan kita khususnya di sepertiga malam yang terakhir. Bahkan Allah mengatakan mayyad'uni fa astajiba lahu. Siapapun berdoa pasti akan saya kabulkan. Mayas'aluni fa u'tiyahu. Siapapun meminta pasti akan saya kabulkan. Mayyastaghfiruni fa'aghfir lahu. Siapapun mohon ampun minta maaf pasti akan saya maafkan. Itu dawuh Allah Subhanahu wa taala. Terakhir mujalasatus sholihin. Mujalasatus sholihin itu lek mujalasatus sholihin itu kepentingannya kayak kemarin itu yang saya omong itu. Supaya kemudian kita ini punya keinginan memiliki nilai tambah. Paham enggak? Mergo kalau solihin itu apa yang beliau lakukan, apa yang beliau istiqomahi, keseharian beliau sangat jauh dengan keseharian kita. Maka dengan kita banyak bergaul dengan beliau-beliau, banyak kumpul dengan beliau-beliau, maka kita akan terbatek. Apa bahasa Indonesia? Bukan tertarik, terbawa. Akan terbawa situasinya untuk mengikuti hal yang sama. Kira-kira begitu. Wes lah. Wala qari'un wa hafidhun. Oh wali qari salah iki harokate. Kudune wala qari'un. So, iki kitab apa to kok men kleru harokate. Wala qari'un wal hafidhun yatakhallaqu bi mahasini syami aradiyati mukmila. Wala qari'un lan yakti utawi wong kang maca Quran wal hafidun lan yakti wong kang apa apal Quran iku yatakhallaqu gawe pakerti sapa qari bimahasini syami kelawan pira-pira bagus-baguse pira-pira pakerti aradiyati kang den ridani mukmilan hale nyampurnaake maring mahasin mukmilan hale nyampurnaake maring mahasin kasahadati dunya kaya sengit ing donya. Kada iku kaya mengkono zahadah tarku mubalatin utawi tinggal ing merduleake biha kelawan dunya wa bi ahli halan kelawan ahli dunya mutakallilan hale ngedhikake ing dunya. Wa kada lan iku kaya mengkono zahadah as-sakha'u utawi lomo wal judu lan tegese lomo summa magarimul akhlaqi nuli pira-pira pagerti kang mulya-mulya utawa pira-pira mulya-mulyaning pira-pira pagerti summa talaqatun nuli ajere praupan la khatilan aja ana sapa gari
la khatilan ojo ono sapa qari hafid iku wong kang bujuk iku wong kang bujuk. Ojo dawa ya. Ojo akeh. Wis walhasil kalau kamu memang punya niatan untuk berdiskusi dengan Allah Subhanahu wa taala lewat jalur Al-Qur'an, maka tidak ada yang bisa kamu lakukan kecuali kamu mulai belajar memiliki akhlak sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni memegang teguh mahasinil akhlak, mahasinil adab. Paham? Contohnya tidak memiliki keseriusan atau ketertarikan yang berlebih terhadap dunia. Tidak peduli dengan situasi dunia, apalagi orang-orangnya, dan tidak terlalu mengejar atau mengumpulkan dunia dengan membabi buta. Babi buta, wis babi buta. Wis ya. Begitu pula, kowe nek pancen candak cekelmu Quran, gampangane ngene lho. Kok saiki komplekmu MQ? Wis, maka kowe berkewajiban memiliki akhlak-akhlak ini semua. Nek ora pindah komplek, paham ora? Daripada memalukan situasi Al-Qur'an. Di antaranya awakmu kudu duwe watak loman. Kowe kudu duwe akhlak-akhlak yang benar-benar terpuji. Artinya kowe kudu duwe batiniah sing benar-benar menarik. Talaqatul wajhi. Wajah padang, wong cekelane Quran kok merengat. Ayo, oke. Terusane apa? Wal ilmu, ya ta? Wal ilmu lan aris summa sabrun li sabar. Summa tanazzuhun nuli. Summa tanazzuhun nuli amrih bersih. Amma sangking barang dana kang asor apa mami maksabin sangking pegawean mutajammilan hale maca sapa sira mutajammilan hale maca sapa sira. Wis ya. Kowe kudu super sabar, super padang, super bijaksana. Wis wae dadi wong Quran berat. Wis kaya Gustofa, paham enggak? Kowe nyawang Gustofa kan kaya Quran mlaku to. Yes ngono kuwi kuduan pewadang. Iya Pak. Tenang. Gak tahu piye wis pokoke gak tahu nyuwara kecuali Allahu Akbar. Lah, iya Pak. Kecuali positif tok, paham Pak? Yes kudu ngono kuwi. Wis loman padang wajahe. Aris bijaksana, super bijaksana, solutif. Super sabar dan menghindari pekerjaan-pekerjaan yang mampu merendahkan pangkatnya sebagai hafidil. Kudu ngati-ngati lah gampangane milih-milih lah. Pancen rada abot kuwi, milih-milih nyambut gawe kita panas gak hafidul Quran tapi kok tukang cegat jembatan kan yo gak bagus to, paham ra kowe, minimal ya kaya awakmu ngono kuwi lho. Blantik apa ngono ya aja lah wong blantik. Blantik ku nggarai enek dzammul mabi, enek madhul mabi. Kelemahane blantik ku mesti tok. Madhul mabi. Memuji secara berlebihan terhadap apa yang ia jual. Masya Allah kalau ini wah lek sampean tukune kitab ning toko gak enek ngene-ngene iki gak enek sing salah-salah sik wis rasik bagus semua. Wis gak taseh kabeh, wis pokoke mantap. Ana harokat salah sitok ya gak balekne dhuwitmu, gak do beli. Lah iya ora, ono. Gak. Lah bagi hamilul Quran atau hafidul Quran, dia tidak seperti itu. Wa mulazamatun lan pira-pira penggaweane tepi sangat istiqomah lisakinati maring anteng, tenang. Wal wara'i lan wirai artinya sangat menghindari hal-hal yang berbau subhat apalagi haram. Wa khusyu'i lan khusyu'e qari lan hafid wa tawaddu'in lan tawaddu' mutakammilan halis sampurna.
Mutakammilan hale nyempurnake utawa hale sampurna, mutakammilan hale ngudi-ngudi sampurna. Artinya sangat berusaha untuk menjadi pribadi yang sangat perfect. Ayo Gus pancen kudu ngono pancen korek ambek karena membawa Al-Qur'an, paham ora? Karena membawa Al-Qur'an yang harus diangkat setinggi-tingginya, harus dimuliakan semulia-mulianya. Walikasi syaribihi wa tasrihin lil liha wa izalatin kanasa ilahuna wallahu taala a'lam bissawab.